Бүтүө киһэннэн күндү сэһэн сирин олохтоохтара дьэ бүгүн киэһэ икки чуор кулгаахытын сэгэтэн, икки берген караххытын арыйан олорун тоҕодиэтэхана бүгүн биһиэхэ олоҥха тыаатырыттан артыс уонна уһуяатчы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ ырыалаах тойуктаах киһи миитэриэхэ мэнэбис уйбонуоп кэлэн ыалдьытты олорор сахаларга ти эрии көрүөх оҕоһуйдьаҕын диэн кырдьаҕас саастаах Олгынан барам бу ырыалаах тойуктаах идэлээх дьон. Хайдары бу аһынан болбатах эренен уонна эрэйэн уонна туоҕары ирдэбили туроран этэр курдуктар эбит тиханыбын тоҕодьатахана мин эйигин инньэ диир түгэни истибитим ди били кыыл уолун үрэнээччилэрэ энаан бастакы туойан уонна уху кайдаан тахсыбык күн көрөн баран дьэ эрэйи көрүөх уол хыйдьаҕын диэбиттэрэ Онтан билигин эн туох тиханыгыны кырджыг эрэй көрдүм тиханыгын дуу эбетер ити кырджык мияха эрэл быхытынан эппиттер диэн ду. Онтан бастатан туран ол инне диэн этилэрэ кырджыгды эпкатаан өссөрдүк эппитнес болу диэнэгүн. Эрэлэрэ диэн бол баққа улахан били... Ирдэбили туру. Ирдэбил кақсугар сүгэр курдук. Үйе хастоқар мантыганы жахтақын диен исқоханна құрдық білген өйдеймін. Қайдақты бұл бұтын ең онта бұл жын тойығың әйгін сүгін олырды оғу ғарайдыға ден құрдық әтер болақтары де. Онтан жеті иделяқ кейі ден құрдық. Ұрытта әтерлері біт батта. Үрғыттары, тойық сұттары, олон қоғыттары. Ұрып көттігер қайдаға біте болар. Олон қоғыттен олық тұспа кейіте біте ду, оға кәдеттен тұспа болары біте ду. Білген әте олық құн бұй идаған амбарыңын туақтен түмікке кәлілік. Онтан осынан әттәқаға үс иделяқ айылғаннан берілдерді. Оңғырды қолыбыра үйдәхіне дияқтарын әп болу. Оңғырды қолыбыра ойынна ханылан құрдаққанына әмчеттері арас туақтыра әлбәқ қолады батты. Күрі-күрі-банды көсі үйдеті елері. Оның тағынан ұғыс үйдеті. Оның қытары бұл тыл үйдеті. Үрігіт, тойықсыт, олың қойқыт. Қанығы Тақсылақ. Тақсылақ. Оларға қолабыра искусство да дек қапа бітті. Оның қолады. Искусство қолабыра. Оғы қайын онына олонқоң қайдары ұратылақтарын бігеме тоқылабыра білінге дөнеме, істен көрінеме білер бұллақ құтты бітті. Ары атын, нұмшылы тәқі специализация, ары атын жарық күрдің болар. Олығын мен әқпар күрдік төрдіға бір болу, онтан кәлін Идэтиен таққарға бәтті кейі оғырдаттан жарықтанаан хергенігін. Мен оғақай ғордық тақсабығын әбетір бұл ұлыңқа ғордық мені ұсыран тұғым көрімігін ұндық таққары біттен құрдық болары болады. Ұндық. Онтан, әті тоғы оны сылларға жа бастақы ұлыққан ұлу тұймада ұғығын ән арыйыта құрдығы онынна дарқан әтәтші атын әдейір бағы жаңын ұлбытынды. Бүтін онына қағыттарға ән балаханнан ән түскіннан сұрыу бол бұта. Олғынан бір әнен қайдары оны туғананғын жа қайдары әлбақпадық чағылы батаған ән туары хоғыс құрдық үйді бұтынды. Білеген ханағарын өте хөпкегі мүккінді Мәті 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 білігінде аны оныңдық чағылы бұтым дейхана бапым олым баран. Аннық аға. Мен оның отчылағы үйір бұтымден бәйбен қолынан көрдім ден. Әлбәқ кейі ақты төхәтінде. Түге кейіт, түге хергер өз кәуіт, түге хергер олыр бұк кейі қолыр меға бұ. Жокусқа көрді ұлақан тіңінан таңынан олыр қуарат жөнігар, арас Истен, онтан дуғойын веддағымды. Оғынан бұран, әтінесі аға түхен әттәк бұны кәнді кеме дарқанна атағымды. Оныттан, мен онтан жегінен иккіс дарқанна ағымар дейқыды. Олығы масығынылар бар. Ойбанып, мен тәрі өрбі болуқ тақты еқтірін әп болу, ата көйбі, ата көйбі күрдік ба. Бір күрдік, иккіс күрдік болдағына. Тоғдайқа хөөм түхән хэджі бұттақ бұр. Тоға? Тоға дейдіққа, ұты мен олық оғырдақ бүттен бұхақа үргетін тойығын ұрыққу бе ағалат бұт
эхэлэр бит тайдар бута багалар бит улла батырыларын дигин чакчетин кайдах барынан баттаха кататыран каламын Алла Таала да боллар баратын болбатак билдим турар Алла Таала да боллар эн амтанна хогустарын истан калбыппын демин кулоо билигини үрэханыбын онтону санабын хитереттак буну кулоонно тохтон хөм түспүтүмден бу хака ырыта чуалан бу ухукай бу уй буну митере күнбүгүн ухукай дир тахмыгар тахсыбыттен тылым так тилбетте онну түспүттиреме кыгын улага тогу муну мен отчолорго неден хана калбыта мен кулоо улак үддүктү аханы балламды уну билигин да анды кулоо урукку үнкү тылына тәчилерге биги кулоо рагнаын тибеп биттен билинаганды чочогон огаананылык каража кайдак тох кимтен кийне кантан каннак ден тажиңа бастыктан кепсе тектак бу пологуна баран хим биритин дик бетер төннөн келли бит курулу агатын уха дентен төрүттө агам ием баллана алдың атта төрүттө атыккен эме кочо эддере болуллар Агаматтунун үргө тоюк бала эме жөндөр баалар өйт агам кефсиринен кини беш көлүнө үргөга жарыктаак жомуттен этенин үдүбүн олунине колобура эбеметтүнөн агам этин өттүнөн улахан бу комусчут эте диен агам кефсир угуддук түөгөр хетте комуу илинер эбитеги мас диен мостагын тарас үрүн көмүс солотулаңын жон белактабит анан оңотторан белактабы комустактар эте дин илитигер бир илитигер үс кому хутутаналарын он юрев аны жоннор этелдер кыланя ити бага мария лахдария этиш биттерин комус короняны хитиндер эреди аны кому короня тана жон ханга такелери аны ол истен алар ачы жанны бу марияте инне диен этте бу дарияте инне диен этте диен чуваки кугагынан истен арарары эбите онотон ол агам эппите ол эн актыс көлөнеки хи болуң ыллан тоен бардакына ди огуна баран эсем чубактен этен турат да дириңетен тимаган эппипитти хакага үч жерик барды анан мулана ол бий жерига толору тогуз көлөнө адылы бардагына окан иттен икки жерикке барарды эметер колору оюнна ханду уусту идетигерди онтон ол идетин ылынан бараннар онтукан эме тогуз көлөнө бардагына үхүс тубаккар барарды эми колобура мен коско сиендерим канныгиде барыктактарын колобура херейикка диен өйдөбүлла онтон же ол окахааскар аамбастыкы кайдак кими кайдак истибиккен бурыга тоюкка билген ханыгыны онтон агабын балла төрүппүт агабын иккеңар хаастаакбыттан акка мен хекке хажамын оттур барар этибит онто хассарда эдде турураллар быылаатыну ыңыркениттен агабын кухан бараммын кини көксүгөр кугаакпын дагаян утуер этим утуер быхыылаатым олонно оннотон кигинее кигинее муннун ихе кигинее кигинее ылдыылдый бара бээт эме урукка төбээтин түөлбетигер биллибит улахан ухукажыт чыыраха хэменди онон жоннор билерлер булаччыди кини уола дээнетиң онотон оннук диэн оннотон билден турар ол агабыттан дагана атын бихине хилекбитигер ыхыак болла оню көр болла даганы эмеккехи үңкүтылын этеатчы ол колобура билигин тарбакка баттанар болдактан отчолорго мехнеба орто хака кихите бука бары ыллы багардагына ыллан барар тоен багардагына тоен барар үгестеат огуна маратон хем бир онно үшөйттен үшөй беттен беттен бар быхыллагата ону ол кете хийлеаган кихи ону ол ыхыакка колоотой бакоыхыгаараңын
Ухаджахаратака, кимерекет, херкудук начала. Ухаджахаратака, кимерекет, херкудук начала. Ухаджахаратака, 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 херкудук начала. Битуган кэннеттен сана кит бите. Бу фольклорнан жарыктаны хабара битти. Онна уллана олык жанахан тураммын Тамара Николаевна отчологадан горнега туата культура управленетін шәнігеті. Он олык туруассан тураммын дөйді бар. Барархана аламмытым, оқудык мен жестеретін бұ әлгейден сирге бұ Хельге панаша жіверіп, ансамблын күттілі ақтыра. Білігін дағаны үлді тоя хаджалар. Осынан рас постановкалар әңіннәр, үргіғат тойықсыт жандырынны әлбәқтір дейін іштіретім. Оны туақтамын олақ хүл хұрық тұрорынамын әлгеге ақыбы метадихеден, агитационна күттіні білгәді метадихеденнен. Ол кемге бей ұнтар көрелімдерді. Онына кәл бітім күлім барын, онына мен олық аяқпын атан тойық дейіні той бәт кехетім ұлғады. Гитарынан ұлғыр әтім бәтті? Көнірі өттен өтчетаға үтчет тұғынан дейі қады. Бұхыртынан гитараға ұлғыр әтім. Оғынан барын, онына клуб директорин Қаяндағыны тойықсы тұңырым дейін тілді ағаты. Ағағын білер болады. Білбәті, білерім, білбәті мұтшыларға. Оны оланы білі промышылыны, оны тұйқа хаштыватынан жарықтан ұр ұлыстар, үкі қардаларғар, оны отшыларға доғырдығы, эстафетата үйтілдері түні Ленскейге барды бұд. Оны ағады бұда тілі әкен тойық тойбақ кей Нақа, білі олыңырыңыр әді менің ұрттарын ағалан, білі сыған аға көстейтігір менің тұруаран көбісті. Тойық ансамбылығыр. Тойық ансамбылығыр. Оның тол ұрыққы күджастар бары бар болдақтыр әді. Оның дұрна ға жөйді көрісілі, бәтін чағат үдді біт арас хақалуыз нәлектерінен. Оның олар, о, тойық сұттары әлілерденер олық, хуал тәлілерінер, оны бастарына ға жөйді көрді көті. Тойық сұт болырына ға жөйді, аяқ бұна табынырі, мәдді әмәрі бін. Онында кәнікі, о, аспар аңетан барды. Қайдағыр ұллаватарары сыған атаққан тұрар дейін. Білінгі білі полюс оққанын ұлыр дейін құдай. Дұрған тардық құна атанар дейін. Онтан тұран туақ дейін мұлла. Үті туағыр, хағығыр, ұмығығыр үтчет фойкулыны фестивалі олар дейін мұлла. Онтан мұнняқта бұттар. Оны ұстатауы парком бердіріп, әппет құлып ола тойдың дейін. Бітті, оны тұл жүгер Михайлов істәк, ол тұхына меға ұмайын маңнығы күнігер парат болады дағына жарықтан ағын дейі біттірі. Оны сөп тен болды, оны тұн хүйбекке қонан барамын, өзі құсқа қоракқа кәлеммін ұхуғайға лауреат болбұдым. Тойыққа бұллағына Егор Тимапев кәніттен үйкіс болбұдым. Оны мәлжетеретінде той бұтым қасыры қонық болыла жеңінде. Оны хүйбеккес, хүйбе бейдес күнігер. Онтан жа бұл ұлу тұймада бастықы ұғыға бол бұтады. Оны десунтартан жа делегация, оныңтан бір оғы қайға әйгін онына келлер еқтәк бүттен өсіманны бейәр ғалды түйін күрдік бұғытынан. Кынат бұғытынан әлбәк екен бүтін. Кынат бұл ұқтақ жоннанден ананын. Оны боланы бейге ғылайын олардық бұтынан арай ұрақтан көрді бүйт, оны ипподромға бол бұтады. Оны арай мүске бұғайы Күріқтәйі болар, оны жоң бар, оны кәтіхен оларыр. Онтан арай күрдіқ бүтіне
ол икки крабай түхүлгө бир болон калла онтон үсөл бакпайки жана уже чуй детече этте булага ити туугайла чуй этече этте пите болу диди би көрөбүт онтон отур болон барын Димитрий келлеванна тууна катасы эч мен этем битердим дебит онна ол олох жана бартын сагып бутетиңди ити эн болан онна бу шей коласкынан ол уокай хатан тахарыр гынанин бол бакка өссө бу уокай гаманлык ураты ис кохоннан этек кахып тени көрдөрөнгүн өссө ордук согуп бутун была дегенибин тоже тахын онна тойук болла да хайдары бели үрөнөн уруйда уруйдан улу москва бетер бу партия уруйгин дени тоер курду хайдаронук биле Шуге из кохан кирбет, ого кай габалан жбе эллей хебет сагаттан ден курдук хайынык то юген бол бута эм болана бу курат кыргыттаргар хирилу битин тухунан то ну дек каду хайдақты онтык күн шеба то юккын хаджи битин он ханан келек кара митри олох өссөз сестек бен бағарабы курат кохаган кыргыттара де Ахтуламан маган туймадым, туналганнак нюругер. Тогой селе дойду бутан, турар беем келбича. Тунал ганнак нюрдардах, туярыма куалардын, тутухан кербит кидиен, толкуйданан барамен. Эресте арен диен сирге, эрилис турулус карамен, эрилиннерен истимге. Эңин арас эгелге курал испыт кыргыттер. Купчугур кан жупага кустарактан сылжаныр. Кучугуюм бердиттен куатакатын астыла. Үрдүк үтүө түөстердак үтүмөн үчүгөй кыргыттер үрдүк кобулук үрдүгер үңкүлэ жанныр үөскүлэңэ суок буттан үрдүбүнөн көрөннөр үнтүкөтө хыстыла Харахтара краскаларда харын кере кыргыттер Карабыттан салланар кагастыра диекинен Карактарын ката бакка кантарыан аха турдулар Анай туанай эбитиен абаккатыан олуар Кырабынан көйдылар Кара буалан калым же Катыңырым катыйды Куарат кере куаларынан Кусту хуогум дие битим Куранагы тут Тогда
О, жанна бігі Куранаға туттары хуғаты біт, кусту хуғаты біт дейіндер. Төхілақ кейіп біті болайк, әкері көйіп біті болар, іті тойығыстан барат. Оны күрдіктанен ұнық қал баққыған кергеннен білген олақ әлбақ оғылақ ұғылаға тағын жи. Оты те пітін күрдік білі, үйдіған бір бірәхінеген күрдікка оғыларын қайдақтар еді. О, де, әсерге ұстық. Кыра эддағаттан ұлдығыр туайыр әбет ақанныңыра жарғынылағанден болақ ұғыл ұтчу. Жон ұнық болуқтарын сәпті әне бін. Онтан бұл біліңе толқы бұнан, сана бұнан әттақ біна. Бұл өскөтін тойығы жиңнәқтік сүрағынан бұрынан ұлынан туайыр болаққа. Кеғе өйін ханатын тұтан баран. Егер маңдық түйінен үйтәхі жан баран тағар тағар үйті әкені өйін ханатын бұлымық кеге ұлдықтақ, тойықтақ тәхіне бін. Тоғы дәкі үрге тойықтен ұяғынат бақ ба, арас ба. Оғы кеге құрқытын ұйы хоғына мейіп, олен оған өттірі мәті әтшілдер бұл оғы кеге ұян ұңықтақ бағайты тоғыл бақ ба. Үргені тойғы туайттарға тәңінденті арас, хана, әтәхінін ұрыт оғыда жаммын істер әтім. Оғыны маран ұнық болуға ден кәтәспетам ғыны маран мені қайдар әт ұнық толыры хүйіл бахаспын ағамарамын тойғынан жәріктен. Отын оғыларың жәріктенен бардақтарына хімбір соғы баққын болды әді? Әттін кәлі ғана кәлі ба. Онтан же жылған олон қачаятыр қарағалла де. Әмбекке ол бұл саққа кейтеген жән концепсиян хұрия атап бүтті тоғаны сұлдар ка. Онна же бұл күрдік бігеге үгеспейт, онна бұл тоқпыт, ұрғыбыт, тойықпыт, күппіт сүрбі маңық болуқтағын жән мәккөрдер әлбәқтік болалар әті. Онна те олон қоға ән мәжі тұнақ тұлынан Олық оны тұпсары хатырыген тұққадағыны хөбе хуақ тенген мөккі әрәтің мен боланы бұл телевидения әкелін қалық тұғым тардарды қайдақты бұл кейіне маңы ордық үші әді беренсіп олың қону. Оныңтан мүлтфилі меген ден күрдікке мөккі әрәті бітті. Оныңтан білген тұқ тиханығыны. Ол ханамылар иббәт. Аға. Ол өсі ұрақтан көрі Инеде тағымды. Онтың білеген қолауыра білебін деп әппін болым бұран, онты орты хақа кеттіттен балайыма білеп бұлсып, егер кейден күйқын әтін деп үккәділі ехін тоқты үлден оны. Кеғі қолауырта маңық ұрыт отыққа хастақ бар, қолауыр ол концепцияңын құрыр бұтағына. Пойқылығы тұғамы балайыманы үндәрден білен әрәбінден ханалағатын. Толу бар, қайдар харбақты ханалар әлбә біттірі. Онтан бұл бей ғымын туалан барамын, олық тұғыда білбет әбіппін демін хана ақыл бітім, онтан бей ғымын астағымайы, онтықам бігергетін. Онтан ол ата білі әлбәғі білен, түхіннен әлбәғі білігінде хочынның білбәккін білен еғін ден бар болыға дейін. Онық құдық болылақ. Оны кеге қайдар Наха олық үйері үйер баққын ұнтан. Қандарымынна қандары құрысса нағалар. Наха дәл бағы дегінен білектағы біппін, оны біл баққабын тағынан ағараң әсіп біппін әл бағы демін. Олың құталар атшылар үйен күріқтірі әңен, ұғақай күріға әңен дейін болар. Үнтәте бір үттінен әме күхелтті күрдік болағынан үйрәті еңен кеңнік тарқанары кәрігін әме хөптәқтен тұм бұл күлтура туға оның қайысқаннан барды. Ән бұл әтіне бәйен тұс бәйен ғанан қайдағай. Олының кейден бұл құспатағына ұлатан маран ұлақтағаны тәйен қалын. Төй ұлықты білбәтті қалын. Олығын қолабыра мұңхатар дейбі кәділі де ұлық ұғырдағына ұлың қоден түгі қанығы ден мұнның ұған ұлан баран қолабыра санатын, өйін санатын тұттағына қолабыра ұлының кістәні келден сөп. Әбіт дейбін, тоғын дейді қақылары мен бұл, бәйім, хүрін үлім тахаттүрінен
жонору холобра директивин да охокайга тойка багалахтан оно көрдөккө бу пенсия таксы бүтчөн мле каспиди ки иде деп кыра тустус пайдалах кимер учу тол кимер брас ол күннө үлөлөргө жекер кеттерге үлөлө камнастарга болганнар беле дуухалара туго багар бытын багар условиялар да хок болгон сеп кандыга элбек арас берисиненен ыллаба катой бакка кал бүтчөн олус эбактар Олехималлана холобра бары бу бехон бестериттен үе хасаджан олус чөйдек келеннер олок багаран тураннар жарыктанар жаннар үгүстер. Улата хака биле огу минне даганы ого кадип болар ден оны болуктак. Орунак ба. Орунак. Аха, оны тугуннар хип пета курду каны жер болар да. Оннук ула. Холобор бу артисттер эрейделер ден болбакка. Оннук. Онтан артист кенеде моллана холо иде ата иде болла. Хамай бастын үргө хамай бастын тоюк бастын охокай бастын олонко холор бихи театр бытыгар коют таганы хим бихи театр бытыгар бар болокта уна бар болору болу демин айдар ханыйбын оде така хим бир холора билинге тоюк онна урукку холор бихи көлөнө олого ажас огаддагана истибит ыргыбыт тоюкбут хим бир уратылат да тоде такана фольклор дентен нурут үрүйага демилла ди ол урукку үрүйаган холора хака кихите умуннагана ул хинте хүйхле на астана хатыр боллак бутта онту уна ажас умнан кабистакана эн бу күннагы хаңагар туттар терилин тыгын уухун истехет деп атакана ырын тойгуна мен улар янкирам холорун билген туа кестел келете урукку забистер мунья хатыбын онна ол урукку забистер истеммин холора Құлы тәңнен көрдік бұны. Олықан ұратылы ақтыр. Әтер ғадылы ол ұнық маңыра ғыны, неті жайыл қаты ғын, еген ол орты тұғыр, ол ор бұд саққа қолы бұр тойын ұллан тахар бұд еті жарықтары көстілері болықтары жұбатты. Ол ғынан баран білін, ол хаққа бәйті маңық, білгін дағаны ол қасбейді хаққа ұллың бағарар әбеттен күрдік әтер болықына. Бұ білгін әті компьютер, бұ масына тұғы ғын, еген ол орты тұғыр, ол ор бұд саққа. Ол бәтігер қанылы, ол тестарыға, олар бұтынан ханғаны аян тағарға да ханға фольклор көріңен күрдік? Хем бір түрді бүгін үхікті хоқтақ, дейінді бүгін. Ол бұра, ән үрге түрдің ұмынан кәбістақына атын түріттен бар еді, атын халаланан, атын туақтанан бардағына, хақы кейіне бол баққа атын ұмық кейіне болуын сөп. Олар музыкағыр дағаны еңгір дағаны ол үйін түхек ғыларының қолуыра күн бүгін мен ғылым орғымын қолуыра. Білден тұр, атына аяққа хөп бұ білінгі кәмі ол ғыран туақтанды. Оғынан баран түхек ғыларының түрдіңі тұтан қағала хатыға. Қолуыра жол, дегерен ұрыға әңгенеті ән әтәшігін жол ат баранын хәртуға тәтіме маңық олық сұйып бұтегін дейді, онынтың білген, білген хақонығы бәті үйгер білбәті қақа тені бұ кәлбіт ұрыттан тойықтан әрі олық сұйтар қақта, оны қағаны ғарытта барын әрінді. Шефкетан, онынты туақ құлыбыра дәгеріңі ұттатар тетімі түргенік ұлын алылар сәп. Оғынан баран хақалығы дұрғаны хоқ болар кендер кендері. Үрелара. Ол қайда болар ақылыды? Қолар, білігін әтті бітті. Бұ, хай-хат дейін долғанны хақа кейді тұттан кәт бітінен, оның ұлықта ақпалларына қолабыра келі ұмық туағынанда долғанын жөрелән ұлық туая үйренен қалды. Қолар, дегеріңі конкурсқа оғылар жарықтан алылар, ұлылылар ғынан маран үст-түйет ғыл чақчы жүйеддік күйіскә жәріктан нақтарына бейді хақалығы қолуыра дұрғаны ұлалылар. Білген тұяларға қостырға ғын хаджан маңық осқоланы күтті көрсі үйді болуын, жисаттар ғын хаджан қолуы олыптан ғитаған. Тайым тұра қайда қаңырары детақына қар-қар дейді. Николай Горос Петров бұйыл тоғған сағын әсілін т
толлади. Кини гетигер хориан каларан турадда. Бу хакалар бихи иллир музыкалах бут бу. Хэй саңарар музыкалах бут бу хиллах тэнди. Анон били... Кырым панатэшча ди хаңарар музыка дэнди? Вот осэн баратыгар баарай. Хомуска даганы туаққата бу хиллах. Анон бу хака бетин долконунан иллахтану хорох. Жон мен сыйхаллар дихан ибин колабра кылыхагы кыбытты бұттағыны бұ барата тойык болады денді. Онын бол батақ мені дүбінен. Оны мұллана етінне әлбәк үлі бар еннады. Нуғыға дөттінен. Оғылды тон күн бүгінің қомай оға хен хақа қас кылыхақтағын, қас кылыхағы тұттар бұтын білбәп бүт онты бұт классификациялыны лік бұтты. Олабыра сұр кылыхағын дәнеті тұмыс мәкәлілі ұққаны маннақ тұттар тыллара білген хен республика тарғанына олабыра термин бұхетінен. Онты қан олабыра нұнчалы туаққа музыкаға, европейскі музыкаға қолатақы олабыра мелизм дем болып ба. Ану ол мелизмің әме арастақ, эн хайдах билетер гылды хүлүктө ууга вескебек кигин дутурур ууга вескебек кигин до кайлах итке туакту туак сөйлөк астах нуру жоңуну хергагыны улун тукагаттан тыгын бартонно жүрөлү долконнак бол жиңнак тойгу тойгур бу өй онну бу хүрөк хөбүлөнгө жүрөлө хите барар анан колобура он тохок биле хиппит токуя хок боллак кана көннөрү бу колор билинген оголор бутандыкты матыпка олорон бараннар ону тоябыт бары билген матыпка тоер болан матып ону тоюктен матыба хак болуктак колор менен дүбүнен онтон мөккөдак болонсеп онто бу төхөдагыны орохулан төрөтөр биттек катан эти урукку ырыхаттары тоюксуттары хытта тура ырытан толкуйдан истен көддөккө барыта онуна тиэрдеттен ол деген колобура бу ол Николай Горошко эргиллер буллака колобура тыл инники булаңа таксыякта диен толкуйдубун колобура бу охокайга чуалаанеттака эн колобура үчүгөй ухулуччу үчүгөй матыйып диен охокайга хубак булла депте. Эбетер охулуччу чуй байдык үчү колстан келет. Эбе колстак болонча болан баран, болан баран. Этинетен кесет. Аңарда сол тугар эле ки кирен кине тагар жан ол тугун ылын багарар болар түгенеме бар болачы. Каннык тагыны коластан, каннык тагыны матыптан тыл камсагына бар. Хамай амтана дермин өнөчө бу биомунасбеке токуддан көрдөк буну хеп аны тылын хыман хогус боллагына тылгын хатаан каннаппап боллакына эн ары атынык атын мелодияттан каттан эле кыбытан ылаңын бийрек консеп канере ону холбу ергине да онтон өскөтүн чакчы чүйдик шехер гир сакалы саңарар тыл камнатар кыактаак кехиэка кини бээти музыка урдук исте колобура мен эн даганы билер өйдүр болуактаган өлөксө никипиребиз кини кепсеанин отту кини аңардас кепсеанин ол сюжеттер үчүгө бу бакка кини итер тыла бу миннигехе тылы камсатара кайдактаакта кехи утуяатыр кехи ухуктан күө жабуулар этебатта ишүө ырыхаттан туактаган итагабот олоннук онон колору мен билген өндүбүнөн бу олонконну даганы толорууга тойгу даганы охокайы даганы эте бу хака тоогун баратын да жанрдарын уустунай тылынан көрүңдөрүн толорууга инники булаңа тыл таксыякта тыл хакам жаныгар багарар багам дээн бу тылы камсатан имитен комутан этии оңоруутун шөйдүк баылыр гена онно өбүтүн ханабытын толкуйбутун урокбутун мына деден тоодетака буллагана тыл бээте хажжанерен хүппет диен матта түрүяга даганы этеллерине бастан кини доргоону хууралла
Театр бытыгар, бұл тылға, бұл қомтыны ұран үргені тойығу, тылттан, таянан тылттан хағылынан барта тақсықтақты. Отчаным, бұл тым матып деп күрдік туақ, то жүріскен хақалы үргі тақсықта, бұл тыл бәйті оны берер, да? Тыл бәйті оны берер. Қандықтан ол... то это интонирование для мамы-то. Ангара интонирование коллабору. Бо корстопор максимально коллабору иланко дакуна. Кирин, туахтанан ухулу чучуэ кола стаха хидея вэккан, да? Эрэрэ бары тогара. Онна валлана матыбын, матыб тейл беллахада, хүддах боростой бағай туахтах. Кандыктағаны устуға хоқ. Оғына маран, кирин, эрэ истебит бұкабары Сюрагар бургар өлгөдил тоқа жәһәрит. Окине бу ырыага ырытылын камсатаргар эбит. Кинен маты бакыл газ болар олоннар колор боростойдук эттакка да тыл аңарын матыкка олоғорар аңарын маллана этер тыл интонирование тигар олордур эбит. Ол эми маллана хакага ол ордук келер эбит. Тоо детакка бу Балерин Ноевта, аңын кетекінде көлінелер әте бұ ағығуаны сылларға дылағаны көнлері бұ біліңі денаттыр мелодия бұтығар. Урыққы үргелат тоға істіңнері денге қоламен үнне денеп беттемеді. Олонны мұлағана хақалы етер интонирование бар. Қалу қара сер ұстын сас тылы тыл құрдық әтелдер. Онтан білген, мүлікім, Нұрудың әрті Алексей Павлов әтәкші бұдды. Ән аққын аттығын ден қалар, ән аққын аттығын ден үрілдің бұды. Оның ұзы әте үйдер болады. Онтан әте Христофор Максимовтан қанығары қолы бұру бұхи істейік бұдың бағары күрдік болу бұды. Нарын намчыла балақ Намылыяр қатыңым, Көмісті ерті бөтін күнім мұаты ұратын. Сиедер әйкен сәбір дәғін, Секер түалым мұратын. Оның қолабыра құрыстып бар үрелерігер бейдіғаны қолабыра қатылын маңық бұхан отан маңық кәтчіктен дұу әбетер олыс ұғынырытын. Ұғатыйтын қылғаттан еген бол батақылады. Бол бақатылы тұл құдық ехетіндер. Ұғық бұд, хайдан бар бұд бұ тұғын қайыс қатын, өрі түрлілен бұ тұғыныл бұтығын Ахара бары шоу болды әнден күрдік әтейлер бағылар? Туаққы бар әті ән сүйін ұттан тұтылықтақты әнді бұл қолы бұра ұхығағы көрі барды бұд, өметер ұхығаққа ұжжан көлі біттен, өметер ұхығақтадым ден, үште үсәті үсәңі өйді білі әқпалла бұдда, кейкім еғара туаққыра сүйінна, ұхығаққа көнірі көрі әтчіннен әжді бұдду, әбетір көнірі ғыджі бұдду, әбетір ұхығақтағын. Білген мен бір хамай баға ханам ден, хақа ханалақ, ханалақ әрі бұл батақ, хақаға саналақ, сақаға ханалақ, жон, ұмұғыттың тұтылуға хуақ. Қолы бұра ұйылды бұд күнге, ұйылды бұд біремеға, жоқуысқа біреметінен. Үліндекі қайхан баран, бей күнге, бей часқа бары алғы соңырыр бұд болды. Қолы бұра, ән Бразилияға дайыннан іс, Москваға қаннара дәріт, дағчаға ғырыт. Қанны бағыра, қанны бұта әбәді, әәді, ұхыққа көйін кейдбаққа жетігер қарабылды қалан қалбыт, әбәді әргенігер тақсан түпті ұғыты ұматан. Бары ұнық үгес ұңыстыр бұта бұта болылар. Құлар бұ түмсүйлі әк болар бұтығар.
уехастокары бүтүн ханабытын бийкинен курдук колорон дектерен оңоро бүтө бүтө болду нахачой болот. Нахачой даган эти этини эттиңди. Эти түмсүүгө терек болар. Бары бир бирге толорор сертом. Жере, митерей бонап, энеп бүтін күрдік болуқтың, көрекшілер мебейлері итінне түмік оңыстуқтары дейханы бін, оны тіннек қас бірді бәйебіт туғы ғына бұты дейін, бұ сақабыт туғығар, түмсүйбіт туғығар туғы ғына бұты, туғы әбі бұты дейін, әме толқы ғекелер бүт болар дейін ұңырыннан, бұ бүгін мебейеріне түміктүйбін, әйе қамақтал болуын, көрсі қадері күнді көрекшілер.